Kai, ma ni yawng hte a lu ai jahpawt rai u ga, jahpawt na online hpung jawng sharin ai lamang hpe e, ya teng kaw na hpang wa sa na re, shawng nnan anhte a lamang mahkra hpe Karai Kasang a lata hta akyu hpyi ap nawng ga. Anhte kashu kasha ni hpe galoi mung ahkying ten shagu tsawra let lam woi ya nga ai chyeju Madu Karai Kasang Yehowa e, nang wa chyeju hpe nachying wa kabu shakawn kungdawn nga ga ai law. Dai ni anhte ma ni Karai Kasang a mungga hpe e online hku na sharin ai lamang ni hpe hkam la lu ai majaw, nang wa chyeju hpe shakawn ga ai. Dahpawt na ahkying aten hta rai timung, hpung jawng hpe e online hku na anhte sharin ai lamang hpe ya ten kaw na hpang wa sa na re, hkam la na ma ni yawng a ntsa hta mung, grau na Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni a matu wudang ntsa e si hkam nna masum ya ngu ai nhtoi hta hkrung rawt wa sai ngu ai mungga hpe lu la lu na matu nang wa chyeju jaw ya rit. Woi awn na rai nga ai sara num ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang wa chyeju jaw ya nga rit, ngu na anhte a ahkying aten lamang mahkra hpe hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying sang hta ap nawng kyu hpyi ga ai law. Amen. Ya aten kaw na gaw, Hkrung Rawt Madu ngu ai ga baw hte anhte sharin hkam la sa wa saga. Jahpawt manap jau jau hta Madu hkrung rawt, lup sung hku na shi rawt wa sai. Anhte a yubak yawng Madu wa ya, shi hpe kam ai ni yawng lawt na. Anhte a yubak majaw shi si hkam, masum ya nhtoi hta shi hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Si du wa hpe shi awng dang sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai, anhte yawng a matu hkrung rawt sai. Jahpawt manap jau jau hta Madu hkrung rawt, lup sung hku na shi rawt wa sai. Anhte a yubak yawng Madu wa ya, shi hpe kam ai ni yawng lawt na. Anhte a yubak majaw shi si hkam, masum ya nhtoi hta shi hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Si du wa hpe shi awng dang sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Anhte yawng a matu hkrung rawt sai. Anhte a yubak majaw shi si hkam, masum ya nhtoi hta shi hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Si du wa hpe shi awng dang sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Anhte yawng a matu hkrung rawt sai. Hello, ma ni yawng, ngwi pyaw ai shani rai u ga, dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi hta, ma ni hte rau saman ni ka na matu, mahkawn langai mi hkyen lajang la ai. Shawng nnan saman ndai mahkawn hpe, ga si hku nna shawng hkrang shala dan mat wa na, ngut ai hpang, saman ni hte rau ma ni hkan ga ga i. Jahpawt manap jau jau hta, Madu hkrung rawt, lup sung hku na shi rawt wa sai. Anhte a yubak yawng Madu wa ya, shi hpe kam ai ni yawng lawt na, anhte a yubak majaw shi si hkam, masum ya nhtoi hta shi hkrung rawt sai, hkrung rawt sai nga gaw, ndai de lahkawng lang sit na, lahkawng lang sit na, dai hpe mali lang ga na, bai na, hpang jahtum rai jang, anhte a matu shi hkrung rawt sai. Dai ya, sama ni hte rau jawm ga ga i. Jahpawt manap jau jau hta Madu hkrung rawt, lup sung hku na shi rawt wa sai. Anhte a yubak yawng Madu wa yang, shi hpe kam ai ni yawng lawt na. Anhte a yubak majaw shi si hkam, masum ya nhtoi hta shi hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Si du wa hpe shi awng dang sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Anhte yawng a matu hkrung rawt sai. Jahpawt manap jau jau hta Madu hkrung rawt, lup sung hku na shi rawt wa sai. Anhte a yubak yawng Madu wa yang, shi hpe kam ai ni yawng lawt na. Anhte a yubak majaw shi si hkam, masum ya nhtoi hta shi hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Si du wa hpe shi awng dang sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Anhte yawng a matu hkrung rawt sai. Anhte a yubak majaw shi si hkam, masum ya nhtoi hta shi hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Si du wa hpe shi awng dang sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Anhte yawng a matu hkrung rawt sai. Anhte ma ni ja chyum ga sharin ai lam de sa wa ga, shawng nnan sara numshawng kalang hti dan na. Ja chyum ga, shi nang e nga ai n rai, shi tsun dan sai hte maren, bai hkrung rawt wa sai. Sa marit, shi taw nga sai shara hpe sa yu maru. Mahte laika, daw kaba 28, daw kaji 6. Gai, ya kalang gaw, sara num hte rau sha hkan hti ga, ma ni. Ja chyum ga, shi nang e nga ai n rai. Shi tsun dan sai hte maren, bai hkrung rawt wa sai. Sa marit, shi taw nga sai shara hpe sa yu maru. Mahte laika, daw kaba 28, daw kaji 6. Gai, ya ndai kalang gaw, anhte ma ni yawng rau sha, sara num hte jawm hti ga. Ja chyum ga, shi nang e nga ai n rai, shi tsun dan sai hte maren, bai hkrung rawt wa sai. Sa marit, shi taw nga sai shara hpe sa yu maru. Mahte laika, daw kaba 28, daw kaji 6. Gai, rau sha, anhte ma ni kalang naw jawm hti ga. Ja chyum ga, shi nang e nga ai n rai, shi tsun dan sai hte maren, bai hkrung rawt wa sai. Sa marit, shi taw nga sai shara hpe sa yu maru. Mahte laika, daw kaba 28, daw kaji 6. Anhte ma ni ya aten kaw na gaw, chyum mungga hta rawng ai, Mahte laika daw kaba 24 hta na mabyin hpe anhte rau sha jawm hkam la sa wa ga. Yesu hpe baw hta ju lagut gup da ya nna, damya lahkawng a lapran wudang ntsa hta jen da ai. Dai shaloi lamu ni chyang, lamu ni amu nna Yesu n nga mat sai. Yesu si mat ai hpang, shi a mwi mang hpe lup sung hku hta tawn da Yesu n nga mat ai hpang masum ya na ai nhtoi hta, Magadala Mari hte manang ni sa yu ai shaloi, shanhte a myi hpe pyi shanhte mau mat ma ai. Lup hpe pat da ai nlung mung taleng mat ai, sin nga ai hpyen la ni mung kajawng nna malap mat ai. Dai shaloi lamu kasa gaw nlung ntsa kaw dung let, hkum hkrit mi, Yesu gaw ahkrung nga ai. Ndai nsen hpe na na Mari hte manang ni gaw grai kabu mat ai. Dai lam ni hpe tsun dan na matu mare de kabu gara let gat mat ma ai. Yesu a manang nkau mi gaw dai num ni tsun ai ga hpe n kam ma ai. Rai timung, dai num ni tsun ai ga lam yawng gaw jaw nga ai. Yesu gaw si ai kaw nna bai hkrung rawt wa sai. Yesu a manang lahkawng lam hkawm nga yang, shaloi Yesu gaw shan hpe hkum shaga ai. Shaloi kadai re n chye ai sha shaga taw ai. Shan lahkawng hte rau shat lusha sha na matu shaga ai. Yesu nta de hkan nang mat ai. Lusha a matu Yesu chyeju shakawn nna shan hpe garan ya ai shaloi, shan lahkawng mung ndai wa kadai re ngu hpe dum hkrang ai. Dai hpang Yesu mat mat ai. Hpang shana e, Yesu manang ni hte hkrum tsup ai gawk langai hta e sa dan pru ai. Dai shaloi Yesu tsun ai, makau kayin ni hpe tsun u, manang ni hpe tsun u, Yerusalem hta tsun u, dai hpang shara shagu hta tsun u, Yesu hpe e Yerusalem kaw la u. Yesu shanhte hpe mare hte tsan ai de woi sa nna, kyu hpyi ya ai. Dai hpang Yesu lamu ntsa de lung mat ai. Dai shaloi lamu kasa lahkawng du wa nna, Yesu sumsing mungdan de woi la hkrum sai. Lani mi ndai sumwi ni hte rau bai yu wa na re, nga lamu kasa tsun ai. Grai tsawra ai ma ni, ndai ten kaw na gaw sara num hte rau sha re nna, ta hpaji hpe galaw sa wa saga. Dai ni sara num ni rau sha jawm galaw na lata hpaji gaw shawng kaw madun tawn da ai sumla re ai. Ndai sumla byin pru wa na matu gaw sara num ni ra ai arung arai ni gaw magyep kap ra na, sandau ra na, nsam hkum mai sau pa ni ra na re. Nsam hkum mai sau pa ni kaw na gaw ahpraw nsam ra na, achyak nsam ra na, luidwi nsam ra na, sumumpu nsam ra na, ahtoi nsam ra na, lamu mut nsam ra na, shaba pu nsam hte pasi nsam ni ra na re. Nsam hkum mai sau pa ni yawng kaw na, ahpraw nsam hte achyak nsam hta lai di na, nga mai nsam hkum mai sau pa ni hpe e, lama mi ram hpe dabat zen na, myu myi hpe e, lahkawng lahkawng zen da na re. Gai, ya gaw zen tawn da sai mai sau pa ni hpe e, anhte rau sha mai shakap sai. Dai rai n shakap shi yang, achyak nsam hpe gaw, wudang sumla masum hte bum sumla langai mi shawng zen na re. Dai ni zen ngut ai hpang gaw, anhte mai shakap hpang wa sai. Shawng nnan gaw, ahtoi nsam hpe shawng shakap na re. Grai, nsam hkum sumla ni mahkra hpe shakap ngut yang gaw, ya anhte gaw ndai kaw, ndai ntsa kaw, bum sumla hpe bai shakap nna ma e, ndai bum ntsa kaw gaw wudang sumla masum hpe bai shakap na re. Ya gaw, dai ni anhte galaw ai lata hpaji ngut sai re. Ndai sumla na lachyum gaw, anhte yawng a yubak mara a matu wudang ntsa kaw jen hkam nna ma e, masum ya ngu ai nhtoi kaw bai hkrung rawt wa ai Madu Yesu a wudang sumla re. Grai, tsawra ai ma ni, Easter laban hkrung rawt ai nhtoi hta e, kumla amyu myu hku na lang ai kaw, dai ni sara num ni gaw udi kumla hpe lang ai re. Ndai udi kumla a lachyum gaw, udi kata kaw na u kasha ni kraw pru wa ai ngu hpe hkrung rawt ai hpe e lachyum shaleng da ai lam re. Dai hku re majaw gaw, dai ni ma ni yawng mung udi langai hpra garan la ga i. Anhte ma ni hpe hkying ten shagu hta tsawra let lam woi tsaw htum ai asak Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa chyeju hpe shakawn ai law, dahpawt na, chyoi pra ai ban sa a laban nhtoi, Madu Yesu hkrung rawt ai nhtoi masat laban nhtoi hta e anhte ma ni kabu gara hte rau sha, Madu Yesu hkrung rawt wa ai lam hpe e anhte sharin achyin hkam la lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law, Wa e, anhte ma ni rai timung, grau nna sharin achyin ai lam mahkra hpe e chye na hkarawng hkrang let e, tatut hta e, jai lang hkawm sa wa lu ai kashu kasha ni byin tai lu na chyeju ahkaw ahkang jaw bang ya rit, ma ni yawng myit su myit kawp nna, zalet kunghpan galu kaba wa lu ai ningbaw ningla kaja byin tai wa lu na chyeju ahkaw ahkang mung nang Wa jaw bang ya nga rit. Anhte ma ni shawng lam sak hkrung hkawm sa lam mahkra hta e timung, nang Wa bau sin makawp maga mada mara lam woi ya rit ngu, anhte hpe hkying ten shagu hta tsawra let lam woi, dai hkye hkrang la Yesu mying hta akyu ra hpyi ga ai tsaw htum ai asak Madu Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe, jinat a lata kaw na mung, n chye n chyang ai kaw na mung, dip da up da hkang da ai kaw na mung, yubak a ningsin kata kaw na mung, hkye mai hkrang shaw la ai, si du hpe awng dang ai, masum ya nhtoi hta si ai kaw na bai hkrung rawt wa Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ra, Wa Karai Kasang a kasha shingtai hpe jaw kau kaw du hkra, anhte hpe tsawra n kaw n bai ai Karai Kasang a shawang myit, chyoi pra ai Wenyi e rau sha kanawn mazum mahku mara nna, ngwipyaw ai kabu gara chye chyang kunghpan wa, awng dang hkrat hkrang shangun ai chyeju akyu ra ni nlang hte gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung jawng online hku na sharin achyin nga ai ma ni langai hte langai a ntsa hta mung, sharin achyin ya nga ai sara num sara la ni yawng a ntsa hta mung, dai grau htum ai Karai Kasang a chyeju akyu ra gaw tutnawng ai rau sha anga nga myit ga law. Amen.